Bomrui Adorsho along MAC Ramsing Timung go back pu ase ar-om plup. Karbi Kurpho Amei ahin pen Barithe kethok ajai mek kedengpon. Birela along kaselam ponmi Hemphu Narayan Energy Petrol Pump Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kangpupon. Taralangso along Congress ahin atum pen portable stove lapen energy efficient stove keron ajai mek kedengpon. Karbi Riso Nimso Rong Aje doji ave Thangthang niphai phli arni Karbi Jutang Asong ahin pen pangdakpon tahai. Langpher ahavar Bomrui Adorsho arat MAC Ramsing Timung go back pu kehang kataram parom plup. SGB prapjin pen nangpipe te Ramsing Timung rong nangdut longle. Bomrui arat aphan dija nangchohang hete ke Ramsing Timung aphan tovar pekpe. BJP aphan sorsa sebonta Ramsing Timung netum aphan kopilo nangkerap. Kevangji MAC kangvai along Ramsing Timung le BJP aticket long pulote netum ke epak ta vote pipe. Langpher constituency mate ahavar along BJP long live lapen BJP MAC Ramsing Timung aphan go back pu hang taramsi Bomrui Adorsho arat parom plup. Bomrui Adorsho arat aphan MAC Ramsing Timung pangkre pik pu akoi pisi Bomrui Adorsho arat Ramsing Timung aphan go back pu hang taramsi aning kipung chepaklangpon. BJP asong mesen lapen nelitum kroi pame bonta Ramsing Timung aphan ke nelitum kroi thekthe pusi Bomrui Adorsho arat thurpak kehang kataram. Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen kardom pajirlo. Lasi pini nelitum dak Bomrui Adorsho along polling nong 73 along nelitum pan pini rong throksi arat nelitum thurpak kethur nangpak alam ke lalo. Je nelitum dak ason ason akesung do nelitum. Ali pen chenglok, kopine kedam kevang, kopine langroi langkangrei pen chenglok. Ason ason homoisa nelitum along thepik. Lapen sakuri bakuri pen chenglok, lahai anta nelitum aproblem do sitame non ningkan pho nelitum Ramsing Timung under along nelitum kedodun. Nelitum party aphan nelitum sorsa damde pudamde, BJP adol mesen nelitum non anta nelitum dothip chirire. Sitame Ramsing Timung along nelitum ningkan pho dodundet aphi sitame non puta nelitum aphan kopilo kerap. Ramsing Timung go back, nelitum go back, go back, go back, kerap longle. BJP long live, long live, adjust nelitum la. Long live, nelitum ke aproblem abang ke lalo je, go back, SGB, long live, long live. SGB Sar Milik post along asopo Rajiv Milik alangli ningkan hini kepleng punon. Nelitum party hoi pen, nelitum secretary president pen, ko-an ahem kedam, writing pad nangtokdun nang puta batai batai, lapen ke nangpachunpi nangpo puta batai batai, ningkan hini kepleng thupo. Ta non puta alangli lamchak nangchipipe lapen nangpachunche. Lasi nelitum ke pini ke Bomrui arat, Bomrui rong throksi arat ke nelitum thurpak pensi nelitum chesong nangkokpo lapen kevangji election alangli jongsi ticket long pulote nelitum dak ke epak ta ticket piponpe, epak ta nelitum jokponpe alangliphan nilsi nelitum dak piji. La-anchot kalisi MAC Ramsing Timung amethang asong amonit aphan sitame aman chipipe lapen adong thor pusi Bomrui Adorsho arat karbok padopon. Kedamtang Thangthang niphai isi arni Bomrui Adorsho along BJP polling station ameiphu Habe Tisso aphan rat angno kipu nangne alam pudet pu akoi pisi ning kangsamse ta chepaklangpon. Bomrui Adorsho arat apharman SGB kehang ningkan hini lo bonta non puta nangpachunpi thekthe. Lasi lason MAC ke kevangji arni netum ke nangne lapen Ramsing Timung jongsi puthot MAC kethurji aticket chelongthu lok pulote Bomrui Adorsho arat ke epak ta vote jokje pusi achethok pring-et pen kether padopon. Lapen prapjin pen Bomrui Adorsho arat aphan MAC Ramsing Timung dija nangchohang nangji kalite rong nangpalut longle puta rat pen kehang kataram padopon. Kapachiniji, kapachini kangtu. Nelitum ek number point abang ke lalo je, nelitum dak sorkari gaonbura arji dingklung pen kehang, laso aputhak nelitum aphan nangpachunpi thekthe tik ke nelitum Langpher MAC Ramsing Timung aphan ke nelitum rong amas nangpalut longle, lapen isi alam do, lapen tumi February 1 tarik arni Bomrui Adorsho along booth committee a-president aphan alangli lam kangtang pen kaningje lapen alangli lasonsi kipu je, Bomrui arat atum henopikpik lapen, Ramsing Timung, go back! Ramsing Timung, go back! Ramsing Timung, go back! BJP, BJP, long live, long live! BJP, long live, long live! BJP, long live, long live! Ramsing Timung, go back, go back! BJP, long live, long live! BJP, long live! Karbi Kurpho Amei ahin pen Barithe kethok ajaimek kedengpon. Aningkanvang ason thakthak pining ta Karbi Kurpho Amei ahin pen Barithe kethok ajaimek kedengpon. Thangthang niphai 1 pen chengsi Thangthang niphai 3 an panithom Barithe aphan kethok kejir ajaimek Diphu along kedo Karbi Hemtunpi Lumbajong aklam along pamanpon. Labangso Barithe kethokpon along kur anoksong pensi kethok kejir padoponver. Chuning ke Ejang anoksong lapen pining ke Lijang anoksong atum ahin pensi kethok kejir padoponlo pusi kepatirpi atum pen birta nangpale. Kecheng arni ke Karbi Anglong adangpi along kaprek kaprek ahavar pen kurusar atum chetongdunsi than 65 karkli padopon. Labangso arni amat phongrong keteng lapen ketom asai angdeng sitame pachunponsi Thangthang hini abangke karklipi mate chojun karkli padoponlo lapen kejutsi arni ke hanbor kachelang padoponsi Barithe kethok asai angdeng mesen pen kechunpon abirta nelitum aphan nangpale. Rat ameipi along Diphu MLA Bidya Sing Engleng aluhi aman pen chetongdun. Pining kethok kejirpon along kadokave ta mephun me-et lapen apun achak choklim lasi matha un nangne, mephun me-et pensi ningkan arjon dampo pusi kethok akurusar atum pen pachiniponthu. Nelitum ladak Serlongjon along Karbi Kurpho pen nelitum pirthe karkli pu nelitum ha pirthe keplang aron ateng pen nelitum thumjir pen nelitum dak Karbi Kurpho rong chusenglo, rong chusengdet pen nelitum pining pen ningkan 2 lo si karkli. Te chuning apirthe karkli abang ta mesen pen pining le thot ta mepik pusi nelitum ahin pen ke mathadam lasi. Nelitum Karbi Kurpho kachesong mate Karbi Kurpho keklempon angthun avi nelitum ansose paphrangponbom lang, anse nelitum chunponbompo. Lasi neli ning kethepiklo, non Ruipheng angthin ta mohet nelitum langlo. Lasi nelitum choklemlo te longji pusi dak thandaklo. Ako ilitum jongsi klem pangkreve pulote ilitum kelongder chor sitame non keklem kedam jongsi ilitum ansose pangtangponthu pulote ilitum longdap prangji pusi thangthenlo thanlo lasi ilitum klem nangne lapen ilitum Karbi Kurpho atum ansose kachingthurji aphan arnam erapponbompo pusi neli ahin pen matha. Pini Birla along kaselam ponmi Hemphu Narayan Energy Petrol Pump Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen ingpupon tanglo. Labangso kangpupon ahut MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, EM, MAC pen anparta penang an kaprek kaprek a board chairman Sangpi Kuntila Ronghangpi, EM barim, petrol pump ahemphu Sar Rukasen Engleng pen chenglok penang an akethe keding atum ta chetongdun. Dak Diphu pen chenglok Karbi Anglong along dak jangthu kenangji atum aphan kapedor erji aphan kaike tame lapen ke Rukasen Engleng akehai tame jate ale dodun pen laso aphan neli Hemphu Mukrang Kira Singja aphan amang yudume hangsi neli ingpupon ude. Assam Pradesh Congress Committee achunbang lapen alamjai Sarpo Doctor Mongve Rongpi ahin pen japonsi Karbi Anglong District Mahila Congress Committee ahin pen Sangpi Kaya Derapi, Sangpi Susana Milikpi, Sangpi Pratibha Hansepi, Diphu Town Mahila Ameiphi lapen Sar Harsing Ronghang Ward number 9 Congress ameiphu atum pen chelangsi pini Taralangso Ward number 9 arong arat aphan kerap kapajirpon pado. Karbi Riso Nimso Rong Aje doji ave Thangthang niphai 4 arni Karbi Jutang Asong ahin pen pangdakpon tahai. Anphu dangthlok chonghong un-epo asonsi non apor Karbi arat atum pining ke Taralangso Karbi Riso Nimso Rong Aje dojima avejima pu kachonghong aning athir ave tanglo. Roini aphrang Karbi Jutang asong ahin pen havar amei atum aphan pining Rong Aje apharman kapinkhat alo palireplo. Labangso aphi ke Karbi arat, Karbi ariso ejang do-an ta aning karong rungpro theklonglo. Bonta kapinkhat alo kapalejong aphi ke Assam gov ahin pen Corona lapen Omicron abur ajok akimi kekroi nangji aron mate SOP pangdak thusi Karbi Riso Nimso Rong Aje kedovekji abirta ke lamthu bom asonlo. Athe abur akrem ajok Arkoi ingkoi arni pen kedoji Karbi Lammet Amei ningkan isi amei pi sitame chesik chedang-et aphi sita paphi pondetlo. Laso ajok penang an cherok tok atum ke abur akrem bat bom pulote Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame padoji sita armu pachingrum redetji abidi pensi talon nangpo pusi aning alam social media along kachepaklang sitame thekponlonglo. Karbi Riso Nimso Rong Aje doji ave mate paphidetpo pusita klardak kachingvai aphan kedamtang Thangthang niphai hini arni Karbi Jutang Asong tiripi lapen havar amei angbong kachingvai padoponlo. Bonta kachingvai patep pame longle langpo ajok Thangthang niphai phli arni klardak abirta Karbi Jutang Asong ahin pen pangdak ponji tahai pusi angkrak pen birta riponlong. Lasi Rong Aje doji ave lapen paphiji paphiphe pu klardak abirta Thangthang niphai phli arni an ilitum chonghong nangkokpo.